Cuando tú odias que alguien mastique, ¿sí? Busca desde cuándo inició y a quién que amabas comía junto contigo. Te lo voy a dejar pensando un tantito. A quien amabas que comía contigo y ya no come contigo. Nomás debes de ubicar desde cuándo iniciaste. Si te molesta la respiración profunda, ¿con quién dormías? ¿Con quién estabas? Que ya no estás, que ya no está contigo, que tú amabas y extrañas eso, porque para que lo odies está en la polaridad opuesta al amor. Bien importante que lo comprendas. Si alguien te molesta cuando silban, ¿quién silbaba que ya no me silba? Que ya no está ahí para silbar. Es importante comprender este tema. ¿Por qué? Porque vas a poder liberarte, ¿sí? Recordemos que todo exceso es incómodo.